Sanibonani molweni ndinamkela ku-TV ngesixhosa. Sino Justice ke apha Mabuye uhlala eGermiston tshate nophilile wakwaMchunu ongowase KZN uJustice yena ngowasevenda. Banabantwana abathathu bathi badibana ke batshata ngo-2008. Badibana lemsebenzini eRandburg. Uphilile ke uthi ke ungumuntu uJustice ke ngumuntu oxolelayo, omamelayo, understandayo. Ungumuntu nje onoxolo. Justice ke uthi umtshato wabo awunangxaki. Ingxaki iqale uphila sofumana umsebenzi e-restaurant. Wangabi nalo ke ngexesha ka-off nange-weekends akanaxesha lefamily. So uphilile ke nayo uyayivuma lento uthi ewe ixesha kanali ixesha loneleyo labantwana bakhe njengomuntu ongumama eqonda masiphakathi evekini basesikolweni then ngeweekend bakhona yena akekho. So uphilile kunechomi yakhe ke ethe nguMathapelo ke bebehleli nayo ke uMathapelo uyingqinile ke into ethi ke abantu bayathandana kakhulu bathandana bade bangabantu ke abatshatayo nayo. So Justice wahambile kodibana nomseleku apho kafike umseleku khona wabesembuza ke uba ufuna amncede ngantoni. Watsho uJustice into yoba no kukhona usisi okhoyo empilweni yakhe so ufuna yena amkhapha umcelela uba angenise lo kusisi abe inkosikazi yakhe yesibini. Wabesembuza kumseleku uba kanti iproblem intoni okanye isizathu sakho sofuna inkosikazi sithini. Justice isizathu sakhe sithi ingxaki unkosikazi akekho available ixesha elinintsi sele ndisiya evenda funeka ndihambe nabantwana ndodwa yena usemsebenzini. Wabesesithi umseleku hayi esi sizathu asifakali kahle kunganjani xa ngaba uyibeka ngolunye uhlobo loba mhlawumbi wena udinga into yoba kube khona umuntu ozoncedisana naye since engumuntu ophangelayo ngoba ngoku if uyena ibeka ngoluhlobo loba kungoba uyasebenza vele umsebenzi is part of life so ufanele kuphangelwe and ngoku kuzoba ngathi umdiqilela phansi xa ngaba wena usithi umyeka because uyasebenza. Bavumelana ngalonto ke ngoku into bayi bazokwenza kanjalo ke esitsho umsebenzi ba usele kuzosho uba uyamthanda ethi uyasho uba ndiyakuthanda sithanda sami kodwa ndiyabona uba ubalekile umsebenzi lo and andifuni ukuphazamisa uyayibona. Hayi ke bavumelana kanjalo ke ngathi uzofika athethe ezo zizathu ke zinjalo ke uJustice xa kufikwa umseleku ke ecaleni uthe akufuneki xa ucela isithembu kumuntu ongumama umxelele ngeqala lakhe limohlulayo because if uyize ngaloo ndlela hayi sozuwine kowena. Size ke kusisi lozotshatwa ke unomfundo wakwaKhumalo uthi ngwasePortshepstone eBhomela. Uthi ke wadibana noJustice 2 years ago wayemphe ilift uthi baqala ngoku ke uJola yena uthi umazisele ekwi-relationship uba utshatile so akazi ke noba unkosikazi uyazi ukuba ukhona okanye akazi kodwa ke wayethe uJustice uzomazisa exeshini. Uthi ke yena uyathandaza ke uba umomkhulu angamboni njengomuntu ozomchithela umtshato ambone njengomuntu ozokwakha. So bahambile ke noJustice beyodibana nomseleku apho ke bafike khona umseleku besembuza wazazisa ke uba ngubani waphi. Wambuza kumseleku uba uyasazi na isithembu uba sihamba kanjani. Watsho kusisi uba uyasazi. Umxelele ke umseleku uba isithembu asikho lula ke buzwe ukuba yeyiphi into engasinceda ke wena oza nayo like njengoba xa sifika apha wena into leliphilizo ongasixelela lona. Watsho kusisi into yoba azange ndiboni njengomuntu ozobohlukanisa mna ndingumuntu nje ozofuna ukwakha nozokuba ngusisi kuye. Hayi ke bahamba ke baya kunkosikazi bafika unkosikazi ehleli nechomi yakhe ke bezincokolela. Chomi imbone kuqala kumseleku xa engena yothuka yatsho yathi inhliziyo yami cishe yama. Hayi umseleku watsho ke naye ecaleni ba abantu oko ndaqala lento yomnakwethu sendaba sebeyandisonda. Wabe sesithi ke usisi yena akarhaleli nobona uba yintoni la yothuka kangaka kutsho ke uMamchunu xa sele ejikisa intloko hayibo ngumseleku uhamba nomyeni wakhe. Hayi kangothuswe ezikhamera lasisi kangothuke futhi uvele wakhala nje wahlala phansi wathula. Ubuze impilo ke umseleku ethi ke uyavuya kuba athi ambona wabesetsho ke uMamchunu uba hayibo nawe kanti uyiphathile ncaba kuthiwe isurprise ethile ke so kudala iplanwa lento uthuswa yilonto ke ngoba kanti kukhona umseleku apha. Kwathiwa ke makathethe kuJustice wabesesitsho ukuba ufuna omnye unkosikazi wothuka komfazi ukuba abuza uba kanti kushintsheni
hayi wangengiza kujustice aliphuma ilizwi wathi umem hey maliphuma ilizwi emlonyeni ngoba ngoku ubuplana yonke lento ubuthetha ucommunicate nababantu mawungabi ngathi ngoku uyinkukhu esikwe umlomo. Wathi wena uyakwazi kaloku ukuthetha i-sign language awuyazi nami futhi andiyazi so thetha. Justice uqaleke leyo msebenzi into wambuza uMamchunu ba kanti sadibana phi thina sobayi-2. Uthe ke uJustice wayicinga into yoba yena kaloku uzokwazi into yoba bawakhe umzi bona bayi-2. Zesikhumbule uJustice ngeli xesha bebuzwa ngumseleki ngento eba why imisebenzi uyi-problem uye wathi beke wamcela uMamchunu uba makawuyeke umsebenzi ukwenze bazokwazi banexesha labo bobayi-2. So uMamchunu umphendule ngelithi ke kaloku mna xa ndisiya emsebenzini andisebenzeli mna ndisebenzela mna nabantwana bam nawe sebenzela ifamily yethu. So inoba ke ngoku amehlo akho avaleka xa kundawo uzungayiboni because ngigqibele uunderstand. Justice akasakwazi nokuthetha ke sencedwa ngumseleki othi sefumene umntu ke semxelela ba hayi sefumene umntu othi uzongena cela ukumazisa. Avele wahleka kakhulu ke uMamchunu ethi kutheni ecelelwa nje sele khona na wathi why engathethanga nami engekabikho lo mntu. Uthi awuqali kaloku ngokuthatha so ube sowucela ucele kuqala then ube sowuthatha ke nasebantwaneni injalo into. Mseleke uthi umbone uJustice estrugglisha ukuthetha akazi noba benza njani ke xa bethetha izinto eziserious zomzi wabo. Umbuze uba masithi ke bezocela kungekho mntu ubuzothini wathi besizohlala phansi sithethe. Wathi umseleki wathi if becinga into yoba wena uzuvuma wathi nono hayi kaloku kwaleyo kundicingela kokundidelela. Uthe ke umseleki ucela kumbonisa lo mntu ke wabuza omnye baphi wathi omnye apha kaloku ndize naye ngicela uza naye uzozijajela ngokwakho. Watsho ethi Justice nawe kaloku thetha njengendoda. uJustice kunzima nokukhupha ilizwi emlonyeni. uMamchunu kushiyeke exelela uJustice uba oyena muntu osisidenge apha ndim ngoba nalo uza naye umntu uyazi okubhizi uplana naye. Wateketa kuJustice uJustice akhona ndithena ithethayo uthe hayi akho mntu usisidenge. Bangena kumseleki noMamchunu wangena uMamchunu sesi hayi inene ndiyalingwa shame. Umseleki watsho ke uba nanku ke lo sisi umbuzo kaMamchunu uba wena kusisi uzifunela nje abantu abatshatileyo vele. Wathi usisi akukho njalo kwabuzwa ubungazi ba utshatile uthi ebesazi. Wathi kuMamchunu ubusazi into nabo ufuna nje be-official njengangoku. Umfundo ke uthe no ndizozicelela mna ethi ndiyazithoba ngoba kaloku if wena ondifuni loo nto ithi ufuna abe nenye i-relationship ngoba kaloku uyacaca uba ikhona into elekhayo apha kuwe Mamchunu. Watsho ethi uMamchunu loo nto yaziwa nguwe sisi. Watsho ethi ke awundazi and uyandidelela. Uthe ke usisi akadeleli uyahlonipha. Umseleki wabe engqina ke ethe she was just being honest kaloku. Wathi loo nto ithi ke ngoku nawe sowunomnakwethu. uMamchunu wathi no ngumakhwapheni lo. Kwathiwa ke kusisi makamkele ke uba uzoba ngumakhwapheni okwangoku and then later abe ngunkosikazi xa semamkela uMamchunu. Wabe sesithi uMamchunu hayi ndicela kwangoku udlule uyoba likhwapha le kwenye indawo not apha. Uthe kunomfundo wathi if uyandidlulisa uba mandiyongena kwelinye ikhwapha kube sewungena omnye umntu. Wathi kuMamchunu ayo yakho ke leyo awungeni ndawo wena futhi asazani so usundicingela noncingela. Kuthiwe kuJustice makacenge ke umama wakwakhe uba amkele uMakhumalo ke njengomuntu okhoyo ke noba ke akavunywanga. uJustice umxelele ke uba uyacela kuba usisi ngeke akwazi uba nomnye umntu selilithi ixesha bebonke. uMamchunu uthi akazi noba usazokwazi na ukuqhubeka amthembe uJustice. Unomfundo ke uthe ecaleni sazoqhubeka ke bajole no Justice because vele uMamchunu bengabazi kakade zangaqaphele noba khona into ekhoyo. uMamchunu uthe yena akayindawo kodwa yona yellow bone lo mayihambe uzothetha noJustice ngale yellow bone into and uzommamela. Hayi uJustice ke besenza nje otherwise uyamoyika uMamchunu noMamchunu akahlali. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.